amukela esikweni ra namuntlha ni ri laha a Giyani a section F laha ni nga ta va ni ri busy ni karhi ni mi nyika xiyimbeleri xin'wanyana kumbe ni nga ta va ni karhi ni endla interview na xiyimbeleri xin'wanyana xa ku duma xa xiyimo xa le henhla and a hi xiyimbeleri ntsena tlhelo i producer nkulukumba loyi ni nga ta va ni kha ni mi nyika yena u tshama kona laha section F u busy timhaka ta music u ta hi byela na swin'wanyana swo tala hi yena ma yi vona na ntshava ya mama Mayimele ku busy hi le kaya vanhu va mhani ni ri la ka chanele leyi ya Swakoteka siku ra namuntlha mina papa sesi mina mfundhisi tshika swidyoho tshamani kwele hi ku twa swa ku tala ku ri mani i mani ni ri Mayimele hi nyama swa ka Swakoteka a swi teki nkarhi ni mi tshembisile ni mi tshembisa swilo leswi ni swi tivaka ku swi ta endleka swi nge endleki swi nga endleki hi endla swilo swi endleka laha ka Swakoteka ni te hi le section F laha a Giyani Mayimele ni tshembisi vayingiseri before n'wina mi fika na mi vona mahata hi le before ni hlangana na n'wina ni vhele ku Mayimele no matter ku va busy ku fika kwihi kumbe lava ya kona namuntlha laha hi nkarhi lowu hi endla this interview ni khensa nkarhi wa n'wina ka ku va mi kote ku mi hlayisa nkarhi lowani ivi njhani mi ti nyika nkarhi wa n'wina wa ku mi lava ku hi xerhela na ku hi dyondzisa hi lava van'wanyana kumbe lava van'wanyana lava va lava ku fika ka gondzo ra music tanihiloko ni mi tshembisini Mayimele hi nyama hi lavawani Mayimele se hi le ka n'wina ya mi nga hi byela kusuka laha sweswi hi endla yini hayi mo kuma ndhawu hi famba laha hi nga ta va hi karhi Mayimele hi fikile kaya ya ni kombela mi byela valanguti a hi nge ku va yingiseri ku va hi langutile ende hi sure ku va hi langutile so byelani valanguti ku loko hi vulavula hi Mayimele hi nyama nakona ku nga ri Mayimele ntsena Mayimele hi nyama hi lava ku tiva ku hi vulavula hi mani wa le kwini Mayimele hi nyama hi vulavula hi Modric Mayimele hi ku ya hi mavito lama nga kona pasini ka lexana so Mayimele hi nyama a hi munhu wa le kule hi ku tswariwa i munhu la nga tswariwa ka hosi Dengeza ivi loko ku tumbuluka ti-F a ta tshama kwala ti-F na sweswi laha hi nga kona hi le ti-F so vito ra Mayimele hi nyama ra kwala ku yimbeleleni ra vunthlanu ra vunkambi kusukela ka album ya volume 2 ku nga va na risimu ra ku mi te hi nyama Mayimele hi nyama ni sapoteni hi cine ngopfu risimu leri album ya ku sungula a yi vitaniwe ku ri i Mayimele lava tsundzuka kahle malembe ndzhaku kweli hi laha ku nga vele vulembe mani ku endla timhaka ta music lembe a ni nge vi sure le ndzhaku 2003 4 5 6 kwalano ka vo 2003 mini loko se ni recorda mara ka ku va ni karhi ni tlanga le ndzhaku swi na malembe swi na malembe nyana yo nyawula okay Mayimele mi kulele kona kwala section F or la mi tise mi ri mi kha mi ta mutini wa n'wina kumbe a mi ta na vatswari a swi endlisa ku yini masukelo ya ka Dengeza ni tumbuluke ka Dengeza ivi kusuka kona va mama wa mina va humaka Ngezimani ka Malamulele a tikweni la ka Xikomu la minkarhi liyani a ku ri na ku kulela ka vamalume ni ya kulela kona eka Ngezimani ni nghena xikolo ni ri kona malembe ya ku tala laha ni nga tlhela ni ya discover-iwa swilo leswi mi swi kumaka professor the late Matswabe Modi va twa Mayimele va ri ni nga se za ni nghena vundzeni bya yona swi kona swikulu swa ha ri ku kuteni leswi va lavaka ku yi tivisa swona tsundzukani ni mi byerini loko a ko va munhu ntsena a ko va Mayimele ntsena i Mayimele hi nyama mintirho ya vulavula
leswi swi nga ta a ngo va Mayimele hi Nyama ntsena nkulukumba loyi i Mayimele hi Nyama tlhelo i producer tintiho leti ta tovetela swilo leswi swi chayachayani leswi swi endliwaka va swi tovetela hinkwaswo Mayimele hi swihi leswi mi swi tlangaka kumbexani ka band ya n'wina mi tirha na mani na mani ka band ya mehe munhu vula ku loko ni tlanga hinkwaswo mi ba hinkwaswo ya loko ni ku ni tlanga hinkwaswo ni vula kusukela ka katara liya yo suma ya lead beat ni tlanga bass beat ni tlanga leswiya swa ti-organ swa ti-keyboard ni hoxetela leswiya swin'wana swa ti-drums hinkwaswo mi ri hi n'wexe ya ni ri nexe album ta n'wina mi ti tirha na ma aka ku yimbelela ka lava yisati ni tirha na sis Tsakani na sis Beetroot Samarisi vona lava ni yimbelelaka ka madoda loko se ku va na voice ya ku hlavel ya ku veka ku va ku ri Mayimele ka n'wanuna ku ri mi khome hinkwako ya ni khome hinkwako vanhu va ka hina nkulukumba loyi nyiku yi tlele la nyiku yi tlele hi ndlela yin'wanyana yo hlamarisa ngopfu music wa vona wu kahle ngopfu ni wu tiva kusuka le ndzhaku ni na nkarhi wo tala kumbe nkarhi wo leha ni karhi ni tiva tinsimu ta vona ni kha ni nga tivi Mayimele hi Nyama na pfumela ku nkulukumba loyi wu nyikiwini kumbexana na ku tshuka ko i nyiku siku rin'wanyana hina van'wanyana a hi nyikiwangi so ku tshuka loko i nyiku so mani vona mina ni ntimini vhele mara ni proud hi ntimo wa mina na mi ntima lowu i nyiku hi ku na vo swi nga endla va swi lava ku va tikuma va ntimini hi ku va wela hambi mi tshukini Mayimele a basini mi hlayiwa na loko mi tsala TV mi wela under black ya indeed nakona okay kumkhomana xikombiso swi vonile ku loko xi endla munhu loyi i faneliwa hi ntima lowu hi kona sasekaka luya wo tshuka loko u ntima le a nge vi kahle lani wo ntima loko u tshuka hayi swi nge he vi swona so swi nga endla na mina ni tshuka minduku ni pfuka ni bihile ivi lavo va ntima va pfuka va mara swi ya hi ku tolovela a swi hi ku tolovela Mayimele hi nga nghena ndzeni mi hi kombakomba leswi mi swi tovatovaka kumbexani mi komba swin'wanyana vele nkoka Mayimele kwala hi nga kona okay se ngo hala hi tirhelaka kona vele tanihiloko ni vurini hala handle ni ku nkulukumba loyi a ngo va munhu ntsena a ngo va Mayimele hi Nyama ntsena i producer nkulukumba loyi swilo leswi helela la hinkwaswo swi helela la Mr Mayimele hi kombela mi hi twisanyana leswi mi swi hlanganisaka xiswona ni tivi ku mi teka xihi mi xi veka ehenhla ka xihi mi teka xihi mi veka ehenhla ka xihi ku swi wa swi humesa sound liya a ni tivi mi fayelela yini okay ya sweswi ni le ka program leyi rhikhodaka yona leyi i Cubase mara ni yi tirhisile yoxe ni yi tirhisa na Ableton Live 9 okay ni connecta swin'we ivi ni tlanga sound leyi yi humaka ya hi the way leswi ni swi lavisaka swona yo se leyi i michini leyi ni yi tirhisaka lexiwani hi xona xin'wanyana xi endlaka ntirho wukulukumba ngopfu i focus right sound card okay so loko ni recorda ni swi recorda hi ndlela yaleyiwani before swi exportiwa ni maxitwa xa chayi so laniwani le risimu leri ri nga ta wela ka volume 14 kwala ka volume 14 ku na volume 13 leyi ni nga na yona la ya album leyi thyiwe va lava ku hlayisiwa ya ni kombela mi ni hindzisa ku hlayisiwa yini vana okay kumbe njhani ya va lava ku hlayisiwa i vamhani va mani vamhani va lava ku hlayisiwa hi ku mi kuma ku ni ve ni langutisa mhaka yaleyo ko tala a ni ri music lowu ni wu endla hi leswi mi kuma ku nkarhi wun'wanyana swi humelela kwala vanhwini kwala ka hi vutomi bya masiku hinkwawo se mi kuma ku na sweswiya swa ku hambi ku ri siku ra vamhani n'hweti ya vamhani ya ku
va fane va xiximiwa mara mi kuma ku still hina vavanuna hava xanisa hi ndlela yaliya se hi la mhaka ku ringeta ku hlamusela swona. Okay, i volume 13. Yeah. Volume 14 hi nga yi langutela rini? Volume 14 yi ta va kona lembe rona lembe leri. ya lembe leriwani yi ta va kona ene a yi nga vi yoxe na DVD ya yona ya leyiwani ya volume 13 ya ku humeni yi ta ku humeni because masiku ni nge se va endlela music video se ene album yin'wanyani yi nga tirha kahle va nga ni seketela vanhu nseketelo wa yona wu ve kahle ngopfu. hi marito man'wani mo ni vula ku kahle ka music ni na vanhu va mina lava va rhandzaka ngopfu na ku landzelela swilo swa mehe. Swi ri loko mi endla risimu or album loko mi ku ma humesa like ma swi tiva ku a hi nge vanhu va n'wina va 20 for an example a ni ri va 20 ya ku ri ma swi tiva ku na ti-CD to ringana 20 already leti ti nga famba ti nga se za ti ya ku xavisiweni. Exactly leswiya swa ku na swi tiva ku loko sweswi ni release album tanihi ku mi ta tsundzuka ku since ni ri kona aka industry ni nga va ni lo nghena kan'we khampanini ivi ni kuma ku leswi ni nga tolovela swona ni swi tshika ni tolovele ku ti endla linexe leswiya swi vulaka self marketing. So na swi tiva ku sweswi loko ni recorda ni release album already ti-copy tingani ti fambile ti famba ta ha ri lama ti famba ta ha ri la studio. So nseketelo wa vayingiseri ku ya hi n'wina already mi kha mi swi tiva ku a hi nge ni ta tshama kwalaha ka 20 again a hi nge mina 20 supporters leswi mi ti tivaka. Nseketelo wa vaseketeri wa tlakuka kumbexani wu ya hansi or njhani? Kahle nseketeri wa vaseketeri wa tlakuka lexi ni xi vonaka xi nga va ku xi kha xi ya hansi ku nga ri performance ya vuyimbeleri bya mehe i timhaka ta distribution hi vula hi ku hangalasa CD vuyimbeleri bya mehe because loko ni langusa kahle lexi endlaka music wa mehe va wu sapota vaxavi wa ti xavisa hi ku ya hi swichayachayani leswi ni swi tlangaka na leswi ni swi yimbelelaka mahungu lama ni ma vulavulaka swi fika swi hlangana ivi loko swi fika tindleveni ta munhu loko u twa swi kha swi chaya i ta lava ku tiva munhu loyi a tlangaka la i mani. Like okay mi kota ku fikelela kwihi laha mi yisaka kona ti-CD laha mi nga sure mi swi tiva ku a hi nge ku fana na le Giyani obvious if hi vulavula hi le Giyani hi le kaya doroba ra le kaya there is no way ti nga ta ka ti nga kumeki na vokwa there is no way ti nga ta ka ti nga kumeki so ni vula ku mi ti yisa kwini loko mi ti humesa vo Dzaneni Elimi swo fana na sweswo mi yisa kwihi na kwihi kumbe laha mi vona ku ingaku loko a to fikelela kona nseketelo a wu ta kula ku ya a henhla hi kwihi la mi vona ku ingaku swi nga endla? Ya loko to kota ku fikelela kahle kwala a Gauteng ne hi laha ni vona nga ku nseketelo wu nga kula swinene hi ku because loko ni tsundzuka minkarhi yaliya ya malembe lama nga hundza unbeliever vo Nkowankowa Lethitele vo Eilandi Tsanini hinkwavo vo Pietersburg nakona Gauteng a ni va delivela a va xi lava xitoko kusuka kwele va fona ni kota ku ni va yisela xitoko so a Gauteng hi laha ni vonaka ku ta ku sweswiwani swa leka ku tikuma because na loko ni release loko ni vona ku ni xavisa ti-copy to karhi mi kuma ku ni fika album yaleyo ni yi dampa ni nga ha endli mara ni kuma ku still ya ha ri na ti-needs hi laha ni vonaka ku a Gauteng yi va yi kha yi kumeka kwihi laha mi kota ku fikelela kona hi nkarhi wa kona? ya loko ni tsundzuka a ku ri na nkulukumba van'wanyani a va ri laha fana na Brian Sawa a va na record bar mara ku va ku a va ha ri kona mara record bar ya ha exista yi kona. Okay vayingiseri na swi twa ku ve ri ku na kun'wanyana a ti fiki ku fana na le Pitori loko va humesa ni ta va kona ku ni famba ni karhi ni phusha marketing ku lava va va kha va lava music wa nkulukumba loyi va kota ku ti fikelela. Last ku ri na album ya Manana Rose Baloyi nga huma n'hweti leyi nga hela ende nga ku yi design kwala that CD a Soweto vo Soshanguve vo Midrand kwihi kumbe kwihi vo Joburg laha mi va ku mi ri kona na fika laha mi va ku mi ri kona mara lava nga le Pitori hi kona laha ku nga
kaya ka n'wina mi nge ti pfumali va le Joburg hi nga mi deliverela through agreement and hi nyenya leswi swa ku u kuma ku na ta nsuka Pitori ni ya Soweto ni kha ni tiva ku ni na 5 wa vanhu lava lavaka ti-CD a hi languteni mali ya transport kusuka a Pitori ku ya Ayinaneni ku ya no vuya ni nga spenda something like 100 and something ti-CD ti fika ti teka hi vanhu vambirhi hi mali the rest ka 5 or ka the remaining 3 or 5 a fika ku ni vulavule na Mayimele loko xitoko xi humile a hi xa Mayimele xi va xi hume na mina hi lava ku hi kota ku vona profit loko mi lava ku arrange na Mayimele vuyani mi ta vulavula na vona la kaya loko hi huma na loko hi ta la mi va mi ri kona ha spenda hleketelelani ku loko mi endla sweswo swa ku hi ta humesa rihi mi hetelela mi nga ha hakelanga van'wanyana a hi vuli ku van'wana a va hakeli mara ko va ku experience leyi mina ni va ku na yona since ni ri karhi ni ringeta ku phusha tinqambi ta Xitsonga ni swi experience swi swa so kuma ku wa suka munhu a tlhela ku fonela kasi a wu fiki na loko u fika laha ku hayi i xikweleti mina ni vulavule na n'winyi wa swona swo yini no that is not a proper way ya ku kurisa tinqambi ta hina hi nga teki advantage there to say nkulukumba loyi wa na n'wi tiva ku va mi n'wi tiva a swi vuli ku a mi fanelangi ku mi humesa mali ya ku mi seketela swilo leswi mi swi rhandzaka sweswo swi fana na loko a lava ku lovola nsati wa wena loyi a nga ku tswalela vana loyi a kurisaka xivongo xa la kaya loko hi ri karhi hi dyondza la ka marimba lama va ma baku siku na siku swi kota ku hi cinca that is why va ku dyondza swi lavi tlilasi ende a swi lavi buku a swi lavi xitsalo na mina namuntlha sweswi ni nga kwala ni dyondze swo tala ni le ku dyondzeni na mina sweswo so back to n'wina Mr Mayimele hi kombela mi hi belanyana kwalano hi ta loko hi heta ku mi hi belanyana the way mi swi bisa ku swona hi ta vuya ka lava mi va pfunaka kumbe lava va lavaka ku ta ka timhaka ta music swi va tekelaka ku kuma studio hi ta vuya hi kona n'wina mi lavaka ku ta agondzweni ra music tshamani kwalano mi nga suki a yini Mr Mayimele okay hala hi to yi teka tanihi ku a ni yi le ku rekhodiweni ya sweswi loko ni tima swilo leswi sound leyi a yi karhi yi tlanga a ya ha ri kona hi a hi nghenisaka the same rhythm liya hi leswi loko rikhoda hi rikhodisaka swona that is why swi ni olovela because ni kota ku ri ni tlanga swilo leswi hi xin'we loko mi langutisa nchumu lowu nga ku chayini laha i bass guitar leyi ni yi rikhodela loko ni yi tlanga a ni yi tlanga yi ri yoxe ni nge se tlanga leswin'wana mi nga yi na bass guitar ya maswitwa kweleyo swi le ku endlekeni la ka Mayimele la a hi teni hi ta humelerisa vuswikoti lebyi hi nga na byona hi nga twanana mayitwa yi tlhela yi bonga yi ku yi ngeteni la koro hetelela yi tlhe yi ku a hi tweneni mi tshama mi ri karhi mi endla nchumu lowu nandziha la makumu mi swi cincacincisa ku yini swi ya kahle lexi endlaka kahle ni muchayi wa katara ya hi marito man'wanyani loko va lava swa ku tlanga hambiloko va lava swi tlangiwa live
na swi kota ku ni tlanga live Ah, swi nga ri swa CD ri la ka ku tlanga ka vanhu lava va lavaka ku mi buka ku mi ta va pfumbisela ntlangu ma famba swilo swo fana na leswiya na ya famba loko va tshika va hi lava ku hi va kona hi va hi ri hava problem. okay vanhu va ka hina ni tlambile lava nseketelo wa n'wina hi ta kota ku hi kurisa ti tele tinqambi ti nga kona lomu handle na leto rhuketela na leto ka ti nga rhuketeli yin'wanyani ya lava va nga rhuketeliku hi lava ende mani vulangi munhu ni ku wa rhuketela mi nga yi cinci nte wun'wanyani wa vona lava nga rhuketeliku hi lava hi wun'wani wa vona va tele ngopfu vanhu lava va nga busy hi timhaka leta tatana Mayimele ka vanhu lava va lava ku pfuniwa ku humelerisa ti-album a hi nge sweswi ni lava ku endla album va nga mi kuma kumisa ku yini ma swi kota ku pfuna a hi nge sweswi ni na risimu ni lava ku mi futura ma kumeka ka swo fana sweswo kahle wo ntirho wa mehe loko ni langutisa ngopfu ka nkarhi wa sweswiwani ntirho wa mehe i ku pfuna vanhu because va tele vanhu lava mi kumaka ta ku van'wanyani va tlanga lead guitar bass guitar a swi kona se mi kuma ku na kota ku va pfuna van'wani va lava ta va tlangeriwa keyboard un'wana lava ku tlangeriwa lead guitar un'wana lava ku pfuniwa hi ku rekhodiwa kusuka hansi a hi nge sweswiwa ku na Mayimele hi Nyama studio hili hi vona ku na leswa swo risimu leri nga ni tela nhlokweni a ni tivi ku ni hayi mara mo ni huma ka rona okay a hi nge ni lava ku humesa risimu ma swi twa ku nkulukumba loyi swi le ku tsandzeni rito a ri pfumeli mi fanekele mi n'wi programa like ku na xin'wana ni nga xi langutisa as the producer ku na vanhu van'wanyana ntirho wa vona a va wu rhandzi va rhandza mali ku tlula leswi va rivala ku va le ku tiponeleni like nqambi loko yi ta yi fika yi nga endli swona ni twisisa ku i ntirho wa producer hina hi ngo to languta nqambi ntsena hi ku wa dyoha luya hi languta na n'wina producer ku producer unless if munhu u na manganga ma yena hi ku hava tiva va kona vanhu va mikani vo ka va nga lavi ku byeriwa a ku ni dlayele hi dyondza vanhwini siku na siku ma pfuna leri ra ku swilo swi ze swi saseka ivi then mi va mi kha mi promota na vito ra n'wina ku loko munhu a yingisele music a hi nge hi le inanini hi le taxini hi le ku fambeni hi chela ku tiva ku munhu loyi u endle ku hi album leyi xivutiso xa n'wina xi kahle ku ngetela kwalano ko va hi ku ni tirhi na vanhu vo tala na sweswi na ha tirha na vanhu vo tala vanhu lava mi va pfunaka so ku vulavula ntiyiso vanhu lava ni va pfunaka ko tala hi lava mi kumaku ni tlhela ni fika ni lulamisa swilo swa vona kumbe loko va sungule ntirho wa vona mi kuma ku a swi fikelelangi me ni tlhela ni fika ni endla yini ni endla ku hi swi improve hambi marito hambi swi chayachayani for the sake ya ku swi ze swi endla yini swi va kahle loko swi fika tindleveni ta vanhu loko ku ri na mhaka leyi himpela ni lwaka ngopfu na yona i ku ni tikuma ni hoxe xandla ka music lowu ni swi twaku ku a wu pfangi wu mbodza kwalano a ni pfumeli loko mi la mi tlanga remix liya ya le ndhakunyana liya mi nga duma hi yona remix a yi ri volume 3 a yi ri ka volume 3 album ya kona nga ku leyi i volume 3 a ni sweswi ku na volume 13 nga ku remix leyi mi yi vulavulaka hi yona no yi hleketa ku yi nga va yi ri yona yin'wanyana yi vitaniwa soribot wa makovo ne ma swi twa loyi vanhu vo tala mi tiva this remix muendli wa swona hi loyi me mi nga vambi mina vambani muendli wa swona
mina la ni ringeta ku endlela n'wina ku mi vona swilo twanani music a ku yimbelele hi vanhu va hosi twanani la a ku na marito i tintiho leti a ti tovetela swilo leswiwani hi nga twanani kambe loko hi nghena a yi kwini sorry ya ani ri a va yi cinca va yi vulavula hi ndlela yaleyo ya ivi then tin'wanyani leti mi nga suka ka tona ivi then ka mina ni vona laya ku ri na risimu ro fana na vo GCR ya GCR a hi risimu ra khale ngopfu a ri ri na birthday a ni lo ri endla ri va singile a vo yo ni kombela ku ni ri endla ra GCR ka birthday ya vona so ni ku ni lava ku endla ku swi hambana na leswi van'wana va endlisaka swona ni lava ku ni tlanga hi tikatara i risimu leri ni nga ri tlanga hi tikatara a hi seketela xitichi xa hina xi nga kwala giyani xa GCR a hi tweneni vayingiseri a hi tweneni GCR a ri yimbelela Happy birthday, GCR, happy birthday, GCR, ni titwa kahle ni tata ku hoyozela ka xitichi xa GCR hi ri mintirho ya n'wina na hina na swi lava ka rin'wana ra masiku ni fikelela laha ka ku ni ta interviewa vufambisi bya xitichi xa GCR hi ku komisa leswi mi nga ku swi endleni ka tinqambi ta ka hina ha tinyungubyisa hi n'wina hakari ha zama sweswiya swa ti-radio stream kwahala Pitori hi nga kona hi ku vhela a hi koti ku mi fikelela ku ya hi ti-FM leti ta ku hi nga tirhisa inana hi tirhisa madata ku mi yingisela loko hi ri karhi hi tirhisa madata hi ti ta hi tsakisa hi leswi mi swi endlaku ha mi hoyozela swinene a hi yeni mahlweni hi kurisa ririmi ra Xitsonga ra Xichangani xitichi xa GCR xi ni tsakisela ku munhu un'wana na un'wanyana xin'wana a va welcome la a musicini wa Xitsonga tinqambi hinkwato na leti a ni nga ti tivi ni titwa laha ka GCR tatana Mayimele hi ku langutisa nkarhi vanhu lava mi va pfunapfunaku i vo mani na vo mani na vo mani laniwa ya vahlayi mi vula lani nga tirha na vona masi ku tirha na vona ku va pfuna swa fana ya ni tirheli na nkulukumba Matswabemota Fred Masingi katara leyi a ni yi xavangi vhengeleni leyi ni yi nyike hi nkulukumba Masingi moni khoma na mina moni khoma Professor Bemota va ze va nga yi khoma nkatara leyiwa album leyiwani a yi vitaniwa Xinyumbedzane hi mehe lowu ni nga yima laha ya vona nkulukumba Masingi hi compose swin'we hi endla swin'we se nana ya ka Masingi le ku ti wiseleni mina xo yi tsundzuka hi xona ya loko ni khoma even na ti-strings leti leswi mi ti vonisaka swona a ti vekeliwangi hi mele loko mo ti langutisa ti xanduni ti vekele hi Masingi hi yena a nga swi vekerisa sweswi so na mehe ni swi tirhisa sweswi ni nga a nga ni nikisa swo katara leyi a ku ni lava ku katara leyi xikuxi lexiya hey commander se ni lava ku endla na mina hambi swi ta endla swona na okay swa tsandza yi
tsakisana loko yi ku hambiloko va kisanyana rin'we ra ni xoko va ri tiva va li tiva ta nkulumba masingi tin'wanyana a ni ri nkarhi wun'wanyana loko wo swi vulavula va ta ku wa hemba hanyisa ku vava chome phela ku menyuriwa swa vava i nkulukumba loyi ni nga dyondza swo tala ka yena a nga ri na vuciva a nga ri na vuciva xo sungula ni dyondze matlangelo mantshwa hikuva ni tirha na yena leswi swi tlangaka laniwani hi ku ya hi music lowu a tlanga wona mantshwa Fred Masinga a swi vitaniwa minor makhomele lama hi ma tlangaka laha se ku na ku tlanga matlangelo lama hi ma vulaku objective swi helela kwala swi ku va kona van'wanyana va tlangaka music lowu hambiloko ni ta ka ni nga va vulavuli mara tinoti ta kona ti helela laha se layani a ti khomiwa kusukela leswi Masingi a tlangisa swona and a humi moya music luwa a humi moya music luwa a humi moya lexi endlaku kahle kahle munhu vula ku Masingi yena a nga ni endla ku ni rhandza Xitsonga ni tlhela ni rhandza music wa Xitsonga hi mhaka ku u fike a create swilo swintshwa leswi a swi nga ri kona ka mi tirhe na Masingi ku fika ri Masingi ko tala na loko ni ta va ni hambanile na yena swin'wanyana a ni kumeka hi pfunana ku ta fikela kwala ka album ya ku fika ka va Samaria ivi loko a tirha number 8 ni tsundzuka kahle a swi lavile ku ri hi tlhela hi tirha swin'we so me a ni ri busy ni record ya tatana Elias Baloli ya manana wa nkoka a swi kotlanile na vona va pfuniwa hi mina tatani Baloyi manana wa nkoka liya va yi twaku ku chaya titihuli ya lead na base ku tlanga na tona titihutiti kusukela ka album ya sala ya number 18 na album